Kulumbai ka taute books no ang norni Deepak Entertainment YouTube channel taute books song tini norni bagoi kubangma dinni pore phaka kubangma bolte 2-3 din khang nor bai nuk jagoi video update rifai malia kubangma kok satnai tongo ani kam kisa kubang ni bagoi nakar din rok jotno no ang khulumung sano belai khai busy man bagoi ang norok bai kurung phai malia ai kai barha botoro belai kai jinjal asija rok saiman na Suri badi norok aboni bagoi joto jaga tau watei pamtei ni bagoi belai ke ha kwak bayoi toi toroi borok philai mani Kerala rogo Himachal rogo kubangma jaga bo kubangma munisyu o hayungo tongnai rok tong kosto bok lai tong khatau te buksong aboni bagoi suri laidi kintu o jaga o tabukni je pradhan mantri sarkar tong tonai modi bo kunu aboni bagoi thangi nai mani nugya kintu Rahul Gandhi loglogi nu thangu joto jaga nugui tongo tabuk je phainai sikla rongni Rahul Gandhi pai nahari tongo je nukmani mote angnar no sabu angkuno aro Rahul Gandhi no support khayo Modi no support khayo abo hai kuno ko gya jeta bastobo choli tongo taukte bosong abono sanai abono tuino usikangni khobor kaya sawanu Nitin Gadkari hini norok sinibai na jotono taukte bosong o je Nitin Gadkari bo je tauklai ni 2024 ni budget usikango je pes khaimani Nirmala Sitaramaiya o budget no bokki sapan sajagli angoi city kaya suika taukte buksong Nitin Gadkari ba city bo direct saka medical insurance te LIC je chalugui tongai taukte buksong norok saiman na o duita jiniso pointo borok GST theberika 80% 18% GST theberika taukte buksong obonotui bojoson khaika boroni sarkar nino Nitin Gadkari परिवहन दप्तर नि मिनिस्टर कैबिनेट नि बबलाइके चाजागले आंगु असिटिसि का बुसकांगो तामुंगनाय साइमिया कागैफान मानु बरकबु नितिन गडकरी टेबो प्लस आरएसएस नि नक नि बरक मेन निनि मोहन भगवत नि नक नि बरक टिगुस तिसिक लायु कय बार कैबिनेट नि टिखलाइनानि बागै चाइतो का मोदी सरकार नितिन गडकरी न अब इलेक्शन नि सिकांगो अब हाइनु आबन बागै केजा खेक लाइजाक टंगो यांग उत्तर प्रदेश नरनां सिकांगो बुसाका अमित शाह वर्सेस योगी आदित्यनाथ नि सीएम बरकबु মানে tongfla laijak kok khatiya kak laijak tabuk yang Maharashtra bai udi bu kok bang laika o je tabuk ni budget no tuyoi taukte buk sam norno sadi o budget rokki thik dengkha ni medical insurance rogole bahai kai GST thapaiman abo budget sapano khorang tisani bele सरकार नि बरkai खरang tisai meya ang सरकार tong nei ani hani borno si ang safety ri meya kai boro सरकार hinjagi tongkhaba LIC rogo GST thebai tongkhakai boro sung o ani hayung ni borno safety ri mang klaika abo posno je sakai panu phayu taukte buk sung sung abo silena nango abuni bagoi belai kai kok bang lajak taukte buk sung tabu kendra bo busango tabung nai norno ang update to ri nai no kubangma video sanani jora maya taukte buk sung norok logi ri phaima kai khorsa so kano logi ri phaidi kubangma ang no norno help khainai norok help khai pediano video saklaina bagoi sara desh bidesh ni khobor kubangma jaga berasara nanglajak sini tirpra ni butongu kubangma jaga nu sin tiprasa ni bisingo tiprasa kubangma NGO motha khalayo ko thalai maya rang salayo sak obo haimang khalai tonglayo baksa ba motai ni bumungoi tlango baksa ba ang dokhana samung khainai hinui NGO khawi rang chau donation nawo serokom no cholitong joto jaga on taukte buksong sin tiprasa rang ka abono loglayo gai kubui kok no sanani kiriya Rahul Gandhi bo kok samani Chocrobio tabuk desh no chal rogi tongai suru 6 jona Chocrobio on je kok samani a kok no tui Rahul Gandhi no toisa ED CBI diwoi jelo rohana ni bagoi chaito goi tongo tabuk ni bottoman ni je sarkar bo usikango hor ekta duita kata to ekta 52 minute Rahul Gandhi ka tweet kai samani annogo ED apare phaimano bo ara saka phaito ang swagot khanai cha biscuit khani rohnai tebu saka ang kaisa Lok Sabha o je kok samani Chocrobio kaisa kiting ni kok saide tabuk je desh no chaluk tongmani 6 jona aran hoite koyjona borok chajai angoi a samungno flight tong noi Rahul Gandhi srai saklarika ubung nai koydi ni bising no chaitom nai borok Rahul Gandhi no je khiklai na bagoi Rahul Gandhi sao angkiriya nor nakana jelo dadi obo hai krak khai busajak opposition leader khorsa sikango bu no khuk sekjaka bono jelo dajak ibosor o video ro bu nai nai di kusam seman ni video ro obo hekai herani khaijak ang jotto nor nang proof ro video ro phunukliya kobama video log thangnai jodino o sarkar tabungni je bottoman Modi sarkar jodino kono সময় salcha jodino cheni thanga kai alka kaisa party phaya kai ajara o tong kese bongi thangnai o sarkar je samung khaimani aroni official je samung khainai ro jotto norjak bainai abo sure abo kebo buhuk khulogoi saya pano Rahul Gandhi kisa task khaika Rahul Gandhi kai kubuino sabu jotto ni busangono sabu bo kiriya kubuino satani bongma bos borok hojam khaimalia ei obo ha tui kok bangoi tongo taukte buksong
aboni bagoi norok ane o video no like subscribe te bell icon ne kisa click kari taukte buksong tei sia no taukte buksong koyjona subscribe rok khainani sia like khainani sia koyjona je sine rok kisa phunugu ridi sini borok obo hai butongo kubangma jagao video naina nile siwo subscribe khaina rok sia taukte buksong aboni kisa je mansa khel khabedi kaisa te kaisa no phurungi na nisai tok de sini borok kubangma android mobile tu tabuk jotto area ni nu anthani tabuk phone so payo message payo comment sobo payo kaham no response so payo sawo nini video belakan nangmani kok kaham sawo কিন্তু subscribe rok sinani ringya obo hai hinoi ko ekjona borok ano saklaika angkai jegana guni tongnai rok subscribe khainani kisa phurungri di kisa okra borok rok no je chere rok to borok to sibu je pori tongai tabuk angkai baksa je gini borok pori jaiga rok borok nini YouTube rok nainani sifano subscribe rok khainani sia aborno kisa norok help khaili badi eke taukte buksong norok thansa tongan chai tok di logi tongan kaise di baksa cheharno panjri nang ne bagoi sakni bohok no supungna ni bagoi sak bai sak no kebeng nai tongo obo hai borok no sinan khaidi abo hai borok no ki groi tiklaina ni chai tok bai taukte buksong jotto NGO no ang sanai jotto mothao no sanai janja motha khai tongnai norok obo hai nai nai samung khaidi je bui ongoi samung khainai obo hai imandar borok naioi norok logi tuidi tei samung khaidi je kuno dofani samung khaina thanga kai kobuino tui samung khaidi kobangma bangladesh ni borok phai hapai tong phai taukte buksong aboni bagai tau point ke bo khorang te sanai kurui song kisa media ro simin nogo sini leaders neta rok tau kok thaisa panu sanai kurui siring obo hai rong ni ba song sarkaro habai thanga kai bo mothop jagai thango selective thajagai thango aboni bagai no sarkar no birut khain nangnai song je kuno sarkar phaidi song sarkar no birut ma khainai sin tirbrao kai CPM fan phaito congress fan phaito BJP fan phaito song birut ma khainai song tiprasa song kuno sarkar bai kurui song obo hai system ma tongnai song sarkar thanga kai no suni kok sanani song odikar mai angi thango oboni bagoi no taukte buksong noro bo khalok di kobuino tui wansan chai tok di te manjudi ang bai ani number norna description no reserve kai screen no norok nuknai norok a jaga bebang no nai call khaidi kaham haya saklai di kaham tong di tei susto tong di jotono tei norok je ano asuk kai hamjagoi comments kaham respond iman bagoi bu khulumung ya phori tini bagoi jottono no khulum baikha